Parang biya po karon. Uy. Pablaster mo na eh. Dali dugay. Kas out kayo to ni. Mer, makas out na Mer, maka-plaster ka. Init na ini. Nakabulo, init ka noon eh. Sa kulit init kayo, pahuyog pa pud. Ayo. Init. Baan na yung gadiro eh. Samok ka man eh. Dah. Dah. Dapat yapel may minimum pre. Cuma. Sili ba yun? Sili. Sili taran. Oh. Saktugin. Si Tito Sumilmer, pa ito cook. Gas dali niya, hindi gas lang. Sili-sili ito yung mukbang.